Hi, chuir de constal goibh. Tháinig an cheist seo isteach chum lá faoihearra ó King Donnacha a hain. Dúirt sé ag rá feice gom faoi gáin tap an seo bheirt a bhfuil gaigréis amach ná dar rá de bharúil. Ceist anna bheith agus anna háchtach dabhla maríocha thortha. Mar tá méid sin rán ann agus tá gur an focail is a aistriú ó Bhéarla. An is bhailíos roinnt samplaí an é seo an é leisceil an é an ceann seo é sin sampla bhain a úsáideann an réamhfocail é agus is féidir nó iad a chur isteach an sin más rud ag bhfuil inscin an animachail banisneach nó más rud ag bhfuil tanamachail sin snifar olra an iad na cín seo iad mar shampla. An ceann seo simplí go leor tá sé nó sí it is that's simply smáilm an funcioncht riomholaíochta sin ach ní aithrim a gach ceann. Péisce é se feicteáin sin gur féidir sé nó sí úsáid le it chuirnúil freisin ach go dtí seo tá feice going gur gaithú bheith arnáidil faoi uimhir an animachail agus faoi inscne an animachail agus tá sé sin fíor freisin faoi na foranam nach réamhochlacha se freisin. Seo dear cúpla sampla tá neart cinál ar nó ach tugadh sé cinál léireo sé cinál an conceap agus an bailach is fearr it a aistriú. An is an chéad sampla bhí gom an seo ná bhí an ríist so it is hungry de hermis. Tá agus sin an bailach a aistriúid an Aberchin. It is hungry tá agus se agus a rís más rud ag go sin denmh tagartha de rud ag an buinin is féidir tá agus orthaí arrás a chohaigh sin freisin. Den ceann seo ann inte nó ionacht hána ceann seo dom you can do it an rud a answer agus bhfuil sé agat hána ceann sin dom you can do it tá míonach ionacht tá sé sin cinelín cos leis na frásaí rééis na seasta tá ag teochas ar belan is ach tuis go úsáideann sé for an réamhbh bhés a gur a chuir isteach leis a grúpa seo agus se tá aon ceann sin an ceann seo bhaid nó wehí so fan amach bhaid stay away from it sé ceann sin. So fecinn tú a ríist is sa Bhéarla tá sé anois go úsáid ní gaidir fesmaoinmh faoin uimhir nó faoin inscne nó an ceann mar sin ach sa bhéige is féile níos mó eolais chuirnú tuis gur féidir linn an inscne agus an uimhir ranú agus mu ag aistriú it agus cé gapá beidir gur gúte sin níos casta agus gur pinsatána sin agus péir deile is man rud é freisin meisceann is man rud é freisin scuigh tú an ann cinál álas níos mine chuirnú agus mar sin de an ceann seo that's it agus tá gur den éigeanta bhla an ceann seo it is said that rud ag mar sin an ceann seo cad bhí an arís it only remains now to confer all the prizes upon the no period so níl le denmhanis ach se so féach go nach féidir cinál an focail a aistriú focail na focail sin a aistriú focail ar agus seol an sa freisin it doesn't matter. Scum. Agus sílann sé durúd de hain nó
Síleann sé gur tá fear é. He thinks he's it. Dearntina, that's a gnearndina sin, aren't they? He thinks he's it. No, Síleann sé gur an rud is fearer down I. Like, he thinks he's the bee's knees and the cat's pajamas and rud like it mar sin. So sin an cinna rud a gceist gom leis a gceann dearnach sin. Agus an aistriúcháin lom an ceann seach a chuir is féidir de dúrud a chuirteach freisin. Se ach sin Ryan Santi go bonsach, so tá idir frásí seasta an sin é agus tutarrá gur bhfuil baintidir an ceann san agus fearnam go se agus bhfuil baintidir an ceann se agus na frásí se híos. Ach generalta ha na frásí seasta going fearnam go réabhachla going agus tá na gná fearnam going le it a aistriú go Gaeilge. Anis, bhaibháin le siú de lug, ní hagraíonn siad sin ní ragraíonn siad sin an cheist an áise. So Conas gur féileann an cheist sin a raigart. Anis, chuir me buscail isteach an seo leis sin gceist sin a raigart san áise. Is féidir leis an áise bheith in na adiacht chaspáintach. Sa sin nuair tá tú cinál sin nuair is animní an anam bríomhartha í an bhíor seo á. Sa sin an rud a tharla san abairt sin. So bhí sé árá a gom leat mar hampla. Siad a rud a doris, okay? So, bhí sé árá a gom leat agus feiceann seo seachas ag rá é. So, smaoineann daoine ar seo gur bunan eagrá agus féin agus síleann siad bhfuil an eagrá sin róte agus nach féidir cinál fáil ré leis an ag curbe. Ach, is féidir leis an á seo feidhmiú mar adiacht thaspáinteach sa chomhaid seo agus tagart a dhéanamh don rud a dúirt an duine leis an duine eile nó péiread agus is féidir leis ionad an ag sin a ghlacha.